Qo na vakavodo me lako i Christmas i Levuka. Lavolavo. Kele mai qo na waqa. Na levu tamata. Lako lai Christmas. Christmas i Levuka. Qo na wavu i Natovi. Na volau tu mai ya. Na sunu mai koya. Lomaiviti Princess qo. Kele tu sana ya. Lomaiviti Princess qo ko e kabi vababa, e na kena, e vababa tu vaqo. Me lako sara mai na vale. Sega ni kele vadodonu, ko vava me vatu vaqo. Lako ga mai era na sobu mai, era lai sucu i Viti Levu. Lako ga ena keimami na lai sucu i Nava. Raica ga na qele ni tamata tu qo, qo sa karua ni tirivi na nikua. Matai ni tirivi na mataka lailai, sinai. Nikua e lima na basi. Ena kalima qo au keitou vodo mai kina. Na lori veituvatuva kece ni ra. Sa ra na qai sobu mai ira qo. Vesu tu ga mai qori me mai kabi sara. Tekivu lako mai tu qori na lori. Naova, here we come. Woo! Na soqo i Naova, na soqo. Era soqo mai qo na pasidia. Soqo mai qo, soqo mai qo, sa na on sara ga yani. Keimami na lai vodo yani. Doctor West, vakavei? Mera sobu rawa mada. Oi, a kele na tuko. Raici ya ga. Ara mada mera sobu mada me vavinaka o ira na lako tiko i Suva. Ai, gone a lako tiko. Sobu mada mai o ira na lako mai Levuka. Sobu dina qo sa na qai kama yani. Qori, qori raici ya ga. Raici ya ga na qele na sa ra tu qo me ra qai yani Naova. Bau vakacava tu na vako. Na vaga sa ra vata. Lomaiviti Princess. Ai na tovi. Vodo, vodo, qai dua bera. Vodo sara ga ni qori. Let's go. Lako ga era na vodo yani. Sobu ga mo era na sobu. Na waqa Lomaiviti Princess qo sa bau waqa totolo dina sara. Sa rua oti nona tirivi na nikua e. Na lako mai na mataka lailai. Rusa passenger mai, oti ga rusa passenger lesu. Oti ga ya lesu mai qo, nona lesu mai qo, qo me lesu tale. Rusa passenger mai qo, lesu tale. Sa vinaka e? A lako qo i Suva. A? Oi. Iko taubale tu mai vaka ga o lako tu i ka. Lala gang tu qo. Tiko vinaka sara. Check mada ni na waqa e. Max Stech tu ga qo. Waqa rau vodo tu qo. Ia, raica ga na waqa. S3. Raica ga na tamata era Na kiu tu qo loma ni waqa. Vei dua mada ga na aua ni vavodo tiko. Qo me keimami lako kece vakadua i cake. Vanua qo vanua ni lori, e? Na ya sara bibi tu cake ya. Nomudou na vosa, brother. Vosa ni waqa. Ai. Vosa kece tu qo. Delana. Delana. Na sega ga na vanua ni dabe. Toso mai, no, va toso mai. Toso mai. A sega na vanua ni dabe na vanua qo. Levu ka club, levu ka club, raica ga. Tali sobu yani qo. Hello. Hello, Sinto. Mai muria. A voso dri tu ni waqa tu qo sa tiko vinaka sara. Swing a zana qori. Swing a zana qori. Vakalakala tu na waqa qo, raica na kena bi. Sa vakalakala tu dua na yasana. Raica mada na matadra. Io, dau tekivu, eda sa vabi na ka gudu toka sana ya. Kau gunu yaqona. Rua na wavulevuka. Video tiko, video tiko. Moce vakavi nikua, e? Ia, ia. Kabi ga ni vavina qo, keimami sa na qai sobu. Ports Authority. Voleka, voleka sa tiko ni oti. Ia, mada na keitou sobu tu ni mamalu. E ca ga se kiu tu ga me raya. Lepi. Au sa outro mai qo. Mai, mai. Qo sara ga o koya, qo sara ga o koya. Io, io. So, au sa raica mada, so mada. Tabili qo na ke. Raica ke. Bale tu mani qo. Sara na lako sara yani. Shopping mada vakalailai. Sara tu na shopping qo, lesu tu na shopping. Koya sara ga qo. Ei, sa tale. Ia na tautauvata transport tu qo. Mera lako nodra dui korokoro. Shopping rawa bera ni qai vale. Supermarket lailai toqo. Next corner. Ito. 'Cause I know. Volivoli mada yani sara qo. Ma! Late night shopping sa on tu qo. On qo Suva. M Maurice Shop. Levuka. Okay, sa na paso mu vaqo. Sa mu shop. Voli mada ga dua na ka ni vasigalevu. A, dra. Ko tale koya, ko tale. Vakara volivoli mada. Na volivoli mai Suva. Sega na time, e? Vacava tu na Grove Christmas tree? Ei! Qo, qo, qo. O, sa, mai. Raica ga, raica ga, raica ga na Christmas tree qo. Ai. Qo na qo Christmas tree sa tu. Tiko vinaka. Only in Levuka.